Nyob zoo na, nyob zoo txog rau cov niam cov txiv txhua leej txhua tus na. Hnub no ces tij Xeeb thiab phauj Tsav Nyiaj rov qab tuaj saib kuv puag nram Vias no ces hnub no peb sib caum mus ua si nyob pas dej tauv na. Ces nej caum peb pais seb peb mus ua si li cas li cas, peb yuav mus caij nkoj nyob rau lub pas dej tauv loj hauv Nplog teb no na. Ces nej caum peb mus seb peb mus li cas li cas, puas lom zem li cas thiab na. Tam sim no ces tuaj txog kiag ntawm chaw kev nyiaj na. Ntawm no ib qho chaw sau nyiaj nkag thaj duaj na. Sau nyiaj sab tod rho npav sab tom no na. No yog chaw sau chaw rho npav yam nkaus na. Leej twg los txog qhov no ces txhob nres siab deb deb lawm, ntsis cev tes tsis cuag lub qhov tiam no. Cev tes lub tiam no mas niam thau npav tiam no los mas thiaj mus tau na. Nkag kiag thaj duaj na. Peb mus vej Vaj Vias koj yom? Tub, peb vej ua si Vaj Vias koj yom? Mus tsis Vaj Vias na. Vej ua si Vaj Vias peb mam mus nram Vias yom? Kev ncaj lawm txoj kev no. Yog peb mus ob lub tsheb na, peb mus ua si mus ob lub tsheb na, ib lub yog lub ua ntej pem no na. Peb yuav mus ua si pem lom zem nyob rau lub pas dej tauv, lub pas dej loj nyob teb chaws Nplog no na. Nej coj peb pais thiab nej thiaj paub tias lub pas dej teb chaws Nplog no loj npaum li cas na. Txog ntua kev yaj no. Puag saum ntuj mas huab cua zoo tas tas li. Huab mas yog dawb tsis dawb yog dub tsis dub li. Pais txog pem txoj kev tawm pem ko ces nej mus pem toj zog nej nres tau peb, peb tawm mus sab roj ntawm 5.2 ko peb mam tawm los lawm. Txog pem. Tam sim no ces peb tuaj txog rau pem qab pas dej tauv no na, tab sis mas mus coos nkoj thiab mus xaj ham no ces xyov yog hnub no neeg tuaj coob los yog cas lawv tsis muab ham no ces peb txiav txim siab tsis mus caij nkoj hauv pas dej na, ces peb los mus ncig ua si tej no me ntsis me ntsis xwb ces peb yuav rov qab mus tsev na tsoom phooj ywg na. Lawv tsis muaj zaub mov noj ces mus ncig ua si hauv los tsis muaj zaub mov noj ces tsis lom zem no ces thiaj tsis mus na. No khaj fab fab neej nwj neej hauv no. No yog lub khaj loj tshaj plaws teb chaws Nplog, lub khaj fab fab no. Ub, nquag thaij duab tas tas li yom. Thaij duab tas li xwb. Nrog ntxiag xwb. Nrov tsuag ntsuab xiab xiab tej pom no xwb. Lub khaj loj tshaj plaws ces nyob tim no na. Khaj fab fab neej nwj neej na. Lub khaj lawv phaj lim cov fab fab nyob tom no rau peb tawm tawm tiag lub tom no na. Ntawm no lawv qab khaj xwb na. Peb tsis mus qaum khaj na rau qhov tias tsis muaj zaub muaj mov peb noj ces peb tsis pais pem na. Ces peb los mus ncig ua si me ntsis no xwb. Dej loj no na, cov no yog cov dej tawm, cov dej tawm nram qab khaj, nws phaj lim fab fab no mus rau peb tawm tawm siv teb chaws Nplog na. Tsis laib pem caij nkoj ces los thaij duab yog tshaib plab xwb los yom. Tuaj txog pem no tsis muaj zaub mov noj, tshaib plab tas tas, tshaib plab txhua leej li. Muaj ib co zaub lawv hu tias pham lawm, Cov lawv de de ntsw ub ntsw no, ntsw laj lauj, noj nyoos lauj, cov zaub lawm tias noj qhov muag pom kev ntau tiag tiag pem no. Tsuab xiab li no xwb. Cov roj tsuag no mas ntsuab xiab li no nej pom no xwb. De tau ib qho no, de tau ib qho no coj nqa coj mus noj. Tuaj txog ib zaug pem no tau ib qho no, coj mus peb noj, rov qab pem tsev xwb lauj. Mus no los. Coj mus hau xyaw, qab tau tau hau xyaw ntses, ntses los qab, xyaw pob txha nyuj tej los qab. Cov no noj qhov muag pom kev zoo. Noj cov no tag pom deb zog thaub. Ncig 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 ib hnub no los ces tshaib plab dhau ces los noj zaub noj mov ntawm lub hab no, muaj ntau yam khoom noj no ne. Muaj fawm, muaj qhaub piaj, muaj mov, muaj txhij txhua ne lub hab no na. Tib pab yog tshaib plab nkag puag nram no tas, yuav mus nrhiav zaub nrhiav mov noj no. Tsis muaj mov los? Lawv tsis muaj mov los? Tsis muaj mov ces noj fawm xwb. Twb tias a has tam xaj no tseem tsis muaj thiab los. Muab qhov kuv tiaj rau nej ces muab qhov ntawd pes lwv ne. Koj twb muaj ntau yam mas koj ne, pab au. Muaj ntau yam koj ne. Peb los noj mov ces peb tus nas idol ces sim xim mws tuav qaub peb noj na. Saib yog tuav qaub seb yog tus qab cov na. Tus khoom tuav qaub, tsis ntxim qab li, twb tsis muaj dab tsi li yog. Muaj kua txob thiab muaj ntsev thiab. Tij xwb. Peb no txhob ntshai tag tsis yus li yom. Tuaj rau tom qab. Tij na, tij ces tsawg leej ces cov ces tsawg lub. Tus qaub no noj kuv nyiam rau tsis lus ntau kawg kuv. Koj pib tso kom ntau tsawv ntag. Ub, twb los qab ncauj lawm yog. Lawv tuav tau lawv tsis pub yus noj ntshe chim tau hnub tuag yom. Hlais tis lws liab kom ntau thiab muaj kua ntau. Ub, ziag yus li na. Pas dej xub kom. Tas li no yog ntau xyoo noj tsis laib tab sis mas yog tsis muaj lawm no lam lam rau. Tus koj rau me xwb txhob rau ntau yog. Lawv kiag no, tsis tab ces tsis muaj teeb ntoo xwb lauj yom. Ces yog no cov qaub yog no tuav tau los lawm. Peb noj fawm na. Hais lawm hov ntau ntau. Koj noj tas me os. Luag mis luag tuaj. Ăn một điều rồi. Cov no muab, cov no los peb noj ua ntej thiab ne. Tab ces ua mus rau tej no tuaj ces noj cov no ntej na. Thaum tshaib plab tuaj ces hnov qab tiag tiag. Twb 2 moos na, 2 moos txog ntes. Peb yog no kua yoo na. Peb twb luag lawv tsheb no, peb cov tag kis no peb lam xuas hnab ntim ua kua fuam nrog mas peb twb tsis tshaib npaum no. Nyob qab rau tas ces dev loo khib, muab khib noog dev khiav mus rau koj na. Kuv twb tso es mam muab cov no los es. Kuv tshaib dhau ces kuv tsis nco qab tso li. Cov tshaib plab dua, cov tshaib plab dua ho tsis tau noj ntej. Tshaib plab dua tsis tau noj. Qhov muag ntawd, qhov ntawd rau kuv lus, rau tau tas Mus lawm, ces cov tshaib tshaib plab no mam mus noj nram Vias Cas.